Helo, a chroeso i'n canllaw ar gael at y profil sefydlu ar-lein ei gwblhau. Yn y fideo hwn, byddwn yn esbonio sut i gael at y profil sefydlu ar-lein a'i gwblhau, gan gynnwys pa waith papur yw anfon at gyngor y gweithlu addysg, CGA. Ar ran Llywodraeth Cymru, rydyn ni'n gyfrifol am nifer o weithgareddau gwynyddol sy'n gysylltiedig â'r rhaglen sefydlu sydidol yng Nghymru, gan gynnwys casglu, coladu a chynnal cofnod canolog o'r holl athrawon newydd gymhwyso, neu angau, sy'n ymgymryd â chyfnod sefydlu yng Nghymru. Mae hyn yn cynnwys cofnod o'r holl gyfnodau cyflogaeth a gafwyd, gan gynnwys nifer y sesiynau a gwblhawyd, manylion y mentor sefydlu, a'r dilysydd sefydlu os cafodd ei neilltuo. Rhannu'r wybodaeth hon â phartïon eraill sy'n ymwneud â chyflwyno'r rhaglen sefydlu. Mae hyn yn cynnwys y mentor sefydlu, y dilysydd sefydlu, a'r cydlynydd sefydlu yn yr awdurdod lleol neu consortio rhanbarthol a'r corff sefydlu priodol. Gweinyddu cyllid i ysgolion sy'n darparu cymorth sefydlu i'r angau. Cynnal a darparu mynediad at y profil sefydlu sydidol ar-lein o fewn y pasbort dysgu proffesiynol neu'r PDP. Cyhoeddi tystysgrifau sefydlu seiliedig ar y canlyniadau a ddarparwyd gan y corff priodol. Yn olaf, os bydd yr angen cael canlyniad sefydlu y mae'n anfodlon arno, fe all apelio i ni yn erbyn y penderfyniad hwn. Ar ddechrau'r cyfnod sefydlu angau, bydd angen un o ddwy ffurflen arnom. Os yw'r angen gweithio mewn ysgol ar gontract neu ar sail cyflenwi hir dymor, mae gan yr ysgol rhwymodegaeth sydidol i ddarparu cymorth sefydlu. Dylai'r ffurflen hysbysu am sefydlu gael ei chyflwyno i ni o fewn 10 diwrnod gwaith o'r dyddiad y mae'r angen dechrau yn yr ysgol. Pan fyddwn wedi prosesu'r ffurflen, byddwn yn anfon neges e-bost at yr holl bartïon sy'n cynnwys manylion ynglŷn â sut i gael at y profil sefydlu ar-lein. I gofnodi'r sesiynau tra bydd yr ang wedi ei gyflogi yn yr ysgol, bydd angen i'r ffurflen hawlio cyllid sefydlu gael ei chyflwyno ar ddiwedd pob tymor, neu'n gynt os daw cyflogaeth yr ang i ben. Mae'r ffurflen hon hefyd yn caniatáu ni ryddhau cyllid sefydlu i'r ysgol. Mae'n rhaid i angau sy'n cyflenwi o ddydd i ddydd gyflwyno'r ffurflen hysbysu am sefydlu tymor byr i ni. Pan fyddwn wedi prosesu'r ffurflen, byddwn yn anfon neges e-bost sy'n cynnwys manylion ynglŷn â sut i gofnodi sesiynau cyflenwi gyda ni a sut i gael at y profil sefydlu ar-lein. Mae'r holl ffurflenni ar gael ar ein gwefan, sef cga.cymru neu ewc.wales. Cael at eich profil sefydlu ar-lein. Mae eich profil sefydlu wedi ei gwblhau yn eich pasbort dysgu proffesiynol neu PDP, a bydd ar gael i chi pan fyddwn wedi derbyn a phrosesu'r ffurflen hysbysu berthnasol. Os ydych yn ymgymryd â'ch cyfnod sefydlu trwy waith cyflenwi o ddydd i ddydd, bydd angen i chi fod wedi cofnodi'ch sesiwn gyntaf o waith cyflenwi gyda ni cyn i chi allu cael at eich profil sefydlu. I gael at eich profil sefydlu, ewch i'n gwefan cga.cymru a dewisiwch fy CGA ar frig y dudalen hafan. Os oes gennych gyfrif ac rydych wedi anghofio'ch manylion mewn gofnodi, gallwch ofyn am gael ailosod eich cyfrinair a neu eich enw defnyddiwr. Os oeddech yn defnyddio'r PDP yn ystod eich cwrs hyfforddiant athrawon, byddwch yn defnyddio'r un manylion mewn gofnodi. Os nad oes gennych gyfrif, gallwch greu'n yn rhwydd. O'r tab mewn gofnodi fy CGA ar frig y sgrin, dewisiwch Creuwch eich cyfrif yma. Rowch eich rhif yswiriant gwladol neu chrif cyfeirnod athro a'ch cyfeiriad e-bost. Mae'n rhaid i hwn gyfateb i'r cyfeiriad sydd gennym ar eich cyfer ar ein cofnodion. Dewisiwch enw defnyddiwr a chlickiwch ar cofrestru. Bydd ffenestr naid yn ymddangos ar frig eich sgrin os ydych wedi creu cyfrif yn llwyddiannus. Os bydd neges gwall yn ymddangos, mae'n debygol nad yw'r cyfeiriad e-bost rydych wedi rhoi yn cyfateb i'r un sydd gennym ar eich cyfer. Os felly, bydd angen i chi gysylltu â ni i ddiweddaru eich manylion. Pan fydd eich cyfrif wedi greu,
Byddwch yn cael neges e-bost awtomataidd. Dilynwch y cyfarwyddiadau i ddilysu'ch cyfrif a gosod cyfrinair. Gwnewch yn siŵr eich bod yn mewn gofnodi eich cyfrif yn yr iaith rydych eisiau ei defnyddio i gwblhau eich proffil sefydlu. Pan fyddwch wedi mewn gofnodi, bydd gennych nifer opsiynau. Dewiswch basbort dysgu proffesiynol. O ddangosfwrdd eich PDP, fe welwch opsiwn proffil sefydlu ang. Cofiwch, os ydych yn ymgymryd ar cyfnod sefydlu trwy waith cyflenwi o ddydd i ddydd, bydd rhaid i chi fod wedi cofnodi eich sesiwn cyflenwi tymor byr gyntaf gyda ni cyn i'r deisen proffil sefydlu fod yn weladwy. Dewiswch agor y proffil sefydlu ang. Y peth cyntaf y bydd angen i chi wneud yw dewis y botwm arbed glas ar frig ochr chwith y dudalen. Bydd eich proffil sefydlu'n weladwy bellach i'ch mentor sefydlu a'r holl bartion sy'n ymwneud a'ch cefnogi trwy eich cyfnod sefydlu. Dewiswch y tabiau ar hyd brig y proffil sefydlu i weld y gwahanol dudalennau. Mae'r dudalen croesoc arweiniad yn cynnwys amrywiaeth o wybodaeth i'ch helpu wrth i chi ymgymryd â sefydlu, gan gynnwys canllaw gam wrth gam ar gyfer pob ran o'ch proffil sefydlu. Mae canllaw hefyd ar bob un o dudalennau eich proffil sefydlu. Cwblhau cam 1. Yng ngham 1 eich proffil sefydlu, byddwch yn lwytho copïau o'ch proffil dechrau gyrfa neu PDG ar ddogfen fframwaith iaith Gymraeg a gwblhauwch ar ddiwedd eich cwrs hyfforddiant athrawon. Os nad ydych wedi cwblhau'r naill ddogfen na'r llall, gallwch gael atgopïau gwag ar y dudalen hon. Rhowch eich enw a chrif cyfeirnod athro yn y bylchau testun a phwyswch y botwm arbed glas ar frig yr ochr chwith. Mae botwm ychwanegu o dan yr adran iaith Gymraeg a phroffil dechrau gyrfa. Nodwch y botwm sy'n dangos bod yr adran yn anghyflawn. Os dewiswch y botwm, bydd yn dangos i chi beth sydd ei angen i'w nodi yn gyflawn. Yma, mae angen i ni ychwanegu ddwy eitem. Fframwaith yr iaith Gymraeg a'r proffil dechrau gyrfa, mwyn cwblhau'r adran hon. Byddwn yn gwneud hynny nawr. Os ydych eisoes wedi cwblhau'r ffurflen iaith Gymraeg a PDG, dewiswch ychwanegu, yna ychwanegwch dystiolaeth a dewiswch ychwanegu ased o'r bar ochr. Chwiliwch am y dogfennau gan ddefnyddio'r opsiwn chwilio. Pan fyddwch wedi dewis eich ffeiliau, dewiswch wedi gorffen ar waelod yr ochr dde. Nid oes angen i chi ychwanegu unrhyw destun yn y blwch cyfiawnhad, yna pwyswch arbed. Gallwch weld yma bod y bloc bellach wedi ei nodi'n gyflawn. Dylech gwblhau pob colofn a rhes o'ch tabl hunan asesu. Defnyddiwch eich PDG a'ch ffurflen fframwaith iaith Gymraeg i'ch helpu. Gallwch weithio ar yr adran hon dros gyfnod gan arbed yn rheolaidd. Pan fyddwch wedi gorffen eich hunan asesiad a lanlwytho'ch PDG a'ch ffurflen fframwaith iaith Gymraeg, dylech drafod hyn gyda'ch mentor sefydlu. Pan fydd cam 1 wedi gwblhau ac nid ydych yn bwriadu gwneud unrhyw newidiadau eraill, mae'n rhaid i chi ddewis y botwm camau gweithredu a dewis cam 1 wedi gwblhau. Yna, bydd eich proffil yn symud i gam 2. Pan fyddwch wedi cyflwyno cam 1, ni ellir golygu'r adran hon mwyach a bydd hysbysebiad yn cael ei anfon at eich mentor sefydlu fel y gall dechrau gweithio ar eich blaenioraethau datblygu. Os ydych wedi cyflwyno cam 1 ar ddamwain, cysylltwch gyda ni. Cwblhau cam 2. Mae cam 2 yn cael ei gwblhau gan eich mentor sefydlu i osod ac adolygu targedau i chi ac ar-lein eich cynnydd drwy gydol eich cyfnod sefydlu.
Mae adrannau i chi ychwanegu unrhyw sylwadau y credwch ei bod yn berthnasol ar ôl pob pwynt adolygu. Cwblhau eich prosiectau ymholi proffesiynol. Yn ystod eich cyfnod sefydlu, byddwch yn cwblhau 2 brosiect ymholi proffesiynol, neu PYP neu PIP. Bydd angen i rhain gael ei lanlwytho i'r tudalennau perthnasol yn eich proffil sefydlu. Mae arweiniad ar gael hefyd ar y tudalennau hyn i'ch helpu i gynnal eich prosiectau. Lliwiwch i'r tab PYP ar y proffil sefydlu, lle ceir tudalen i lanlwytho pob prosiect. Gallwch lanlwytho unrhyw fath o ffeil i'ch proffil sefydlu ac nid oes terfyn ar faint ffeiliau ychwaith. Pan fyddwch wedi cwblhau eich PYP, gallwch ei lanlwytho i'ch proffil sefydlu gan ddefnyddio'r botwm plus ychwanegu. Dewiswch y botwm hwn yna ychwanegu tystiolaeth. Bydd hyn yn agor bar ochr lle dylech ddewis yr opsiwn i ychwanegu ased. Os ydych eisoes wedi lanlwytho'ch PYP i'r PDP, bydd yn ymddangos yn eich rhestr asedau. Os nad ydych wedi gwneud hyn, dewiswch yr opsiwn lanlwytho newydd a chwiliwch am eich prosiect ar eich dyfais. Gwnewch yn siŵr bod y PYP wedi ei dewis gyda'r tic gwyrdd. Yna dewiswch y botwm gorffen. Nid oes angen i chi ychwanegu cyfiawnhad, dewiswch yr opsiwn arbed. Fe ddylai eicon ymddangos yn awr nesaf at y botwm plus ychwanegu sy'n dangos y darnau cyfatebol o dystiolaeth rydych wedi ei lanlwytho. Os yw hyn yn gyflawn bellach, dewiswch yr eicon ac o'r bar ochr marciwch fod y dystiolaeth wedi chwblhau. Yna, gallwch ddefnyddio'r botwm safonau addysgu proffesiynol i fapio'ch PYP i unrhyw nifer o safonau proffesiynol perthnasol. Bydd dewis safon yn agor cwiblen ac fe allwch ddewis cynifer o'r cwestiynau ag sy'n berthnasol i'ch PYP. Pan fyddwch wedi gorffen, dewiswch nesaf. Bydd y bar ochr yn diweddaru. Yma, gallwch hunan asesu hyder o ran y safonau a'r elfennau a ddewisioch. Bydd y botwm gwybodaeth yn rhoi disgrifiad manylach o bob un o'r elfennau, a gallwch addasu'r llithrydd fel sy'n ofynnol. Pan fyddwch wedi hunan asesu hyder, dewiswch nesaf eto. Nid oes angen cyfiawnhau eich dewisiadau. Dewiswch arbed, a bydd y safonau a'r elfennau a dewiswch yn ymddangos wedi'u crynhoi ar y tudalen. Ar waelod y tudalen, mae adran i'ch mentor sefydlu ychwanegu ei sylwadau a chymeradwyo eich PYP. Os oes angen i chi ddiwygio'r safonau a ddewisioch yn flaenorol, gallwch wneud hyn drwy glicio ar yr eicon nesaf at y safon neu'r elfen berthnasol. Os ydych eisiau dewis mwy o safonau, gallwch wneud hynny trwy ddewis y botwm glas eto. Cwblhau'r adolygiad terfynol. Ar ddiwedd eich cyfnod sefydlu, bydd angen i chi a'ch mentor gwblhau'r adran adolygiad terfynol o'r profil sefydlu. Dewisiwch adolygiad terfynol ang o'r tab adolygiad terfynol. Ychwanegwch eich sylwadau a chwblhewch yr hunanwerthusiad. Bydd angen i chi gwblhau dogfen fframwaith iaith Gymraeg arall, y bydd angen ei ychwanegu gan ddefnyddio'r botwm plus ychwanegu. Cliciwch arbed. Dim ond ar ôl i'ch mentor gwblhau ei adolygiad terfynol, y dylech symud eich proffil sefydlu i gam 3, gan ddefnyddio'r botwm camau gweithredu. Bydd hyn yn cloi'r proffil. Ni fydd eich mentor yn gallu gweld unrhyw ddiwygiadau a wneir gennych pan fydd eich proffil sefydlu yng ngham 3. Lanlwytho'ch cofnod presenoldeb. Bydd angen cwblhau'r tab hwn o'r proffil sefydlu dim ond os ydych yn ymgymryd a'ch cyfnod sefydlu cyfan neu rhan ohono trwy gyflenwi o ddydd i ddydd.
Dylai'r sesiynau yr ymgymerwch â nhw fel athro cyflenwi tymor byr gael eu cofnodi trwy eich cyfrif FCGA a'i nodi ar y ffurflen cofnod presenoldeb sy'n cael ei lanlwytho i'ch proffil sefydlu. I gofnodi eich sesiynau cyflenwi, mewn gofnodwch eich cyfrif FCGA a dewisiwch fy nghofnod ymarferydd cofrestredig. Dewisiwch y botwm Gweld manylion sefydlu ac yna ar waelod y dudalen dewisiwch Diweddaru sesiynau sefydlu cyflenwi byr dymor. Mae cyfarwyddiadau ar y dudalen i'ch helpu gofnodi'ch sesiynau. Bydd manylion sesiynau a gofnodwyd gennych yn cael eu rhannu a'ch mentor sefydlu, y cydlynydd sefydlu a'r corff priodol. Cofnodwch bob sesiwn dim hwyrach na 15 diwrnod gwaith o'r dyddiad cwblhau. Bydd hefyd angen i chi gwblhau'r ffurflen Cofnod presenoldeb sydd ar gael ar y tab Cofnod presenoldeb o'ch proffil sefydlu. Mae'n rhaid i'r holl sesiynau cyflenwi a gofnodwyd gennych gyda CGA naill ai gael ei dilysu gan yr asiantaeth gyflenwi y cwblhawyd y sesiynau trwyddi, neu'r prif gyswllt o ddydd i ddydd yn yr ysgol, lle ymgymerwch ar sesiynau, sef aelod o'r uwch dîm arweinyddiaeth fel arfer. Bydd hyn yn cadarnhau bod y gyflogaeth a ymgymerwyd â hun gymwys i gyfrif tuag at sefydlu. Dylai ffurflenni wedi'i cwblhau gan ei lanlwytho'n reolaidd i'ch proffil sefydlu. Cau pen y mwdl. Diolch am wylio'r fideo hwn ar y proffil sefydlu ar-lein. Gobeithio y bydd ddefnyddiol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau neu faterion, cysylltwch â'r tîm datblygiad proffesiynol yn CGA. Mae ein manylion cyswllt ar y sgrin nawr ac rydyn ni ar agor rhwng 9 y bore tan 5 y prynhawn o ddydd Llun i ddydd Iau ac yna rhwng 9 y bore a 4 y prynhawn ar ddydd Gwener. Diolch yn fawr.